Tangani masyertong husay ang patrabaho kan mga proyekto sa syudad, pinapanginutan ni Alcalde Leni Robredo ang ocular inspection sa mga ini. Ipigiras mandagos kan Alcalde, nakatalaan na ang bidding para sa kantidad 500 million pesos na pagpakarahay kan Jesse M. Robredo Coliseum. Nahaluyan kaya ang pagproseso kan mga requisitos para sa proyekto, huli kan masiri asin di kay nanggad na paggastos kan nasambit na pondo. May report si Joel Sulina. Sa katuyuhang masiguro na on time asin di kalidad ang nagpapadagos ng mga patrabaho asin nakatalaang iimplementar na mga proyekto. Nakatalaang bisitahon na kang grupo ni Mayor Leni Robredo kay riba mga taga-DPWH asin City Engineering Office enot sa patrabaho sa Metro Naga Sports Complex. Sinabi kang alkalde na nag-request na siya ng on-site visit para mahiling amay pa kung igwang dapat napakarayo na para sa nagpapadagos na patrabaho digdi. Nagaigwa pa ng ocular inspection asin evaluation ang grupo man asin personahes kang ESO. Kay riba mga representante kang Philippine Sports Commission kang nagtalikod sa ng aldaw na Miyerkules sa nasambit na pasilidad para sa nakatalaang pagpapatindog padigdi ng Philippine Regional Training Center sa laog kang lote kang nasambit na sports facility kang Naga. Ongoing ta si Metro Naga Sports Complex. Ang sabi sa tuya, on time siya, pero nagre-request ako ng on-site visit. Minsan pag sinasabihan kita on time, pag binisita mo, so nagre-request ako on-site visit. Ang sabi sa to, next week pwede. Pig-istoryahan ako kan si sports, sina Barge. Sa kasi iba, nagbisita sila duman. Mas malay na pigbibisita para amay pa kung may nahihiling kitang sala, natutugdo ta na. Inaasikaso naman ang paglilipat ng mga opisina na yaon sa Civic Center na nakatalaan mang ipatrabaho kang DPWH asing kang gobyerno lokal. Kung magkakaigwa naman ng pabiding para sa pagpapatrabaho asin para sa redevelopment kang Civic Center. Ang JMR Coliseum nakatalaan mang ipabida sa maabot na September 3 ngunya na taon asin igwa na ining budget hali sa national government kang magbisita si Presidente Marcos Jr. ang nagtalikod sa ng mga bulan. Si Civic Center di ita pa na bibid dahil matindi kayong preparation sa kadakol ang maapektuhan na opisina. So, inaasikaso ta muna si paglilipat ng opisina. Same with Coliseum. So, si Coliseum, pigparaulayan ta na si procurement process. Ang target tang bidding September 3. Medyo harahal-lawig siya dahil first time pa lang na may dinownload sa to na 500 million. So, sobrang careful kita na di siya mapasala. Nakapirang meetings na kami with procurement. Tapos ang back kaulay na din ni na Attorney Norin. Siya ang asikaso ko kang special projects. Ang present ninda sa kuya the other day si timeline. So by September 3 pwede nang ibig. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. At Nagangunyan. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan, sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.